Long Karbing long rat. Science technology henat bangke develop piglo advanced piglo. Same pena ana son ke kachini un AC ke onglang. Eson soni alam chot kali bangso pir the long pena ana son bangke chini une non puseme. Kupi koson une irdum chini une. Keram tang Bermuda Triangle alam aputak sam nang tu panang thano. Hara salam same chini une de lo kupi koson tong hadak Rodham ingbo detiti ne. Kupi koson tong hadak telong same Kangbo detiti ne. Non bangso video long same tum lason tak thak mystery alam chethanam nan. Mystery pulotang de tum chini une de son. Mate kupi koson ne li tum chini dam une de son masih pudam. Lasi bangso a video long mate bangso lamarjan oi tum chethanam nan. Malaysia Airlines flights MH370 alam aputak. Kopi lo lage. Lagi isi Rodham lo Malaysia along Rodham lo. Elong pen elong odim kangjar jipan si cisik pon lo mate injar sama injar pon lo. Sitame Konatlo bangso Rodham Kangbo chok ne. Konatlo ki klodub lo ne. Non anstame advanced technology pen same retarded lo same long pon pedet. Achera bet la son ke long pon lo same na main a body main a Rodham a body bang non anstame long pon pelat. Idom chethanam nang angton pen. Bangso airplane a number lo MH370 po bangke lapen kya company lake Boeing 777 mate 777 200 ER pusi pupon lo a company lake USA a company lapen ke chethang klong hengnon e la sonsi ka chethang klong do labang so a company a pha lapen ke bang so a Rodham helloving le dam same thangnat kisung ave thangnat kasik sagabi pusi company to ban jepon lo samel tum chini lo electronic ason mate la lo technology ason ban bange tum ning chethe ong sta me hengno March 8 2014 alam lo bangso MH370 halabangso a Rodham Malaysia la Kuala Lumpur puadim pen Beijing an kangjar ki pasi banglo Beijing lake China along anlo hada kadokabi pen passenger lo si 227 passengers do mate la kache thab do natum lo laben ke hada crew members lo si 12 mate bangkrenian ke do la si kadokabi pen ke 239 do lo alang litum amethang hem ke dam di tum same do lo laben ke alang litum kapre gadim sai chuklem ji phansi ke dam tum same do lo laben ke family tum phan ke tong dam bi san same do for example akam man si asai man alang litum bangso aeroplane ong same che thab dun lo ito matha sinang itum jong si e don rap hem che dam ji but e hem che dam ji po son son bang ke tum kwani ninga rong ji hem che li po hem che dam long po family tum same che thek long po jingki che than long po lason ke matha same do ji stame chelele de lo plutang te hala family tum mai kwan non ning hoi ding duk ji same la bangso lam ke hok lo ana tum injar pon lo Malaysia la Kuala Lumpur pe sitame Beijing an ke leli da dorang tum bengan si bangso aeroplane me konani imbudet bangso aeroplane long sitame mate bangso a Rodham long sitame isiwet mate la Malaysia long a passenger chot la pukadi 14 countries amunit do hadak that creeply an amunit hadak do for example that for example country samone sidame akyong pi bangke lage aeroplane masi mate arod he masi Malaysia pen China kangjar ji arod pina posi pena and bangke lage Malaysia laben ke China amuri tum se ada ke kyong a captain amen lage Jahari Hamad Shah pulo alang li saminut experience kilotang bang 18,000 hours an flying experience alang ni dolo laben ke ako pilot dodo Rodham long ke bahani pilot dodo lasi ako pilot bangke Farid Ahmad Hamid pulo alang ni bangke arta sabo jumchan alang li sistame train lo alang li sistame inut take care a pilot lo Kuala Lumpur pen bangke alang tum 12:41 am alom si alang tum injar pono 12:41 pulo tangte ajo hila lasi alom so phi 1:19 alom bangke alang ni good night pu same ningjelang pula bang so pilot hada controller atum pan good night pu ningjelo labang so phi bangke signal same off check lo 1:30 anle lo labang so pi bangke hala radar pudodo kelang jipan alang itum konat an si bangso aeroplane kangjar ma konat si kidoma pu radar long klang lapiti sitame hal bangso a radar long same avidet lo labang ke radar same soni dopu isi bangke civilian radar isi bangke military radar civilian radar long bangke alang itum pan thek long le lo bangso aeroplane koso angden tong doni alang itum thek ponong de lo avidet lo same military radar long analitum hekponong no bangso aeroplane mate bangso Rodham bang Manghumeme bangke api chirui phak Malaysia nan si api chirui phak lo Malaysia na damde pen api analitum bang kangjar thuke leke Indian Ocean mate Indian pu talu na si analitum pakek phak lo 2:40 am alom pen lo ajo lo 2:40 am ke
hala so long pen mate la 2:40 am pen 6 hours mate ghonta trok an bangso aeroplane mangke injare lo hala is om injare la pen data phi bangke 7:40 am ada balom bangke bangso signal sitame avidad lo etum kematha meme alaman gela sonno copy post signal sitame avidad lo protang te hala so bangke hala bangso aeroplane hala bangso arrod hemangke jang thuik elo laben ke chingkoi elo labang so prang signal kiloji phan bor I o langpu ala itum satellite a signal kiloji phan bor I o lang ala itum signal ka chipi same program award side uchi pasi ala itum bangke halas food bang kaprek pen ke ala itum signal mate information chipi unire thailo laso posi through satellite pen si ala itum signal ki piji phan bor I o lang same a phi bangke ada balom bangke 7:40 am alom bangke Sam klak lo. Apang si ke alang itum South China Sea atalun si alang itum ridam lo retardib lo. Sitame api halabang so radar alam alang itum arjulong lo Indian Ocean asi kangjarpu abirta bang alang itum long lo. Amat si api bangke Indian Ocean si ritulo. Ko nat angden si ke klomap. Ate Indian Ocean sitame thepik. Si alang itum kiri jipan ke sungpik lo. Labengke kadok kawe pen 26 countries mate dead inkoira trok adet amuni tum chipang room si tek ser tum chipang room si rilo konat si bangso ka chingkoi tang arod hem domapu labenge bangso arod hem ki klotang kiri I penang an ke tangka dam loku most expensive mate ador ki sonai tangka ki dam nai operation ke lahen opu kado ka pen 150 million dollar atangka ke padam loku sita me longpon pedet lo achiklo ri lo a family to mangke chonghong prong lo mentu si alai tom a family to ma birta mentu si bangso arod hemlong kang bodun det mate kaching koi dun det abang pu abang pi birta longpon ma pusi chonghong ding dang lo same thangna da birta same longpon uni det lo kwani tangka same padam me lo laben ke kapre ka det pen same chipang room si bangso operation same ding pon same long pon tek thedal ning kan ke thoman dolo pu bangso operation ke deng pon konat si bangso ka chingkoi dup ade ke crash that aron het ke doma pu 2014 pen 2017 an ke kiri loglo posipulo same long le data join ni anani tum ing tot pon koklo 2018 aning kan isi private company dolo Ocean Infinity pu USA a company lo alang itum pensi ridam pulo alang itum nong same drone do advanced technology bangso drone ke angsong pangjar bangkali langa lusi bangso drone ke padam po lapen ke camera dolo la bangso drone mang konasi kopisi doma po angsong ben seme lang pon lapun no lapen ke labang so a drone ben same lang lap lo pen an angkang an bang ke lang lap lo 112,000 square kilometers angkang an bang ke retardib lap lo lang lap lo same long pon uni det sitame la 2015 aningkan hutbang bangso aeroplane achet long pon pulo flaperon pusipulo la aeroplane long isia part amen lo flaperon pu hala bangso part bangke long pon pu reunion island long pusipulo la ke africa dung pusipulo ason taksi aphi alo mangke achet pregjam adim long pon lo ala itum Mozambique la pen ke Madagascar la pen ke Tanzania lahai adim long pensi bangso aeroplane achet mate parts bangke long pon pulo lasi dakpen chini ponlo hal bangso aeroplane kachingkoi ke leke south anat Indian Ocean alomsi accident pu chini ponlo hala solomsi kachingkoi bu bangge chini ponlo sitame acquisition ke do bangge lalo hala main aeroplane abudi bangke long pon pedalo konat angden tong ke dolo ni non an same chini pon pe lasi expert dum Prejam a theories dolo theories alang itu matha lo lason thai pu prejam malam do piglo lasi isia theory bangke pilot suicide pusi matha ponlo labengke isi simulator do pulo labang so pilot ahem sidame ala simulator lo pulo tangte nan tum sambe chinil lagi si game ason lo alang di a simulator long ko son ma atowar hadak alang di kai ke pathu son lason si la real long same isi vet lo pusipu amat si halas same ke matha bondo sitame a family tumben same pachini pa melo alani tumang bong thangnat a problem sitame avi pu chimhong sitame ave lapen ke mental problem lai sitame avi pulo lapen ke so amunit mate labang so
pilot bang ke chingki mesen usi pachini pon amar se hala bang so theory same kalang thai mate kali de thai laben ke isia theory bang ke hijack pulotane nan tum same chini lo hala bang so aeroplane long punon a train long punon dak alo song tum mate keng no ko chuklem tum dudun chok po hijack det po ang tum ani haning lo hijacker tum kopi ma ke toy la shooting si pilot tum same klem nang po la son lo si isia theory bang ke hadak dudun chok lo hijack det lo la bang so arod he bhan ke pulo sitame ang tum hala bang so arod he molong kido tum an high history same lang no la bang hadak la son amuni terrorist amuni ke ave isia theory bang ke mechanical problem pulo hala bang so arod he malong me chodet si hada oxygen avidet pulo oxygen avidet join si a pilot pen a passenger pen hada senseless lab lo pulo mate alang tum chiputek thelab lo pulo la suppose si la MH307 mangke auto fly mate ame thang ma si injar lo pulo amar si aphi bangke jang thu ik delo amar si hala talo long si klo chui lo pu si adek mang ingje pon sitame isi acquisition do tulang dakta jong si Rotterdam aro make cho do lo pute alang tum same isi a signal long ji jong si hala son kisung lo protang te alang tum same call veg ji emergency call pi veg ji same hala son distress call mate emergency call bangke ave labe isi a theory bangke konane a military konane a soldier army tum si abdun daglo po kan jis tame do same la bangso approve bangke ave komatum a military komatum army tong kya blone la so alamang same klar da kya videt posi hala bangso a theory tame a hok dai mate a hok hedet dai la pul isi a theory bangke alien abduction kedam tang iritom bermuda triangle long same tum che than pon lo hada alien tum si ki claim mon la son la sai ke alien tum si aeroplane da pang bodun labon mate la telong same pang bodun labon pu iritom che than pon la bangso alam long sitame la son ke matha tum same do la son dak thaklo bangso alam long sitame adhek tum mang pulo la ke alien tum asailo alien tum si la son pene claim that lo pa we dead lo pusin je pon sitame approve of whether join confirmation mang detected lo mata hok thai mate a hok hedet thai 2018 hot officially isi report published lo officially report pilo ali tum same ningje dak lo bangso MH370 ko son dong kabidian ni ke niritum ta chini ni der lason veglo pu bangke ningje protected lo pulo alang ni tum same ate pena an ke retard live lo same chini une der ajeni alang ni tum same che thandak nang ko lo hok pe dalam mang chini ni der lo ko son si bangso arod hemang kangbo chok ma kabidian ma puke alang tum che thandak nang ko lo la se li tum technology phan ning che the utai ji technology pen se tum exam ason same pachun pon mom lo same non la bangso incident la bangso lam jong sile tum lang lo prutang te technology same unide da son no advanced technology pen same lang pon lo same la main body la rod hem main a body apart lang bong apart bang ke non same long pon unide lo itum matha thai ji technology advanced speak lo pu ahok ta advanced speak lo same li tum mone tum mate technology pen kichini unide da son do pigla technology pen ke li tum han answer nang pila bone itu non stame a hokpet alam ang chini une der lo labang geri tum alive ang chiputek tek mentu dong kopi pone labang geri tum chini pa melo na tum bangso putha kopi lo ke matha me penina zum non stame isi doji la son thai pu pasina tum kopi ma ke matha na tum comment speak non neli pon si bangso video long ke na tum phan nang than pon chot po labang ke na tum dong si pene extra information na tum long do ulutang te na tum comment spen same pa chini pon ikme niri same ang ton than pon clear pu bang tek ji laben ke bangso alam along penan technical alarm same do hala hai technical alarm ma ke li to ma ke chini da mun e ala tum koson si bangso arod hem phan kiri talima kirima kupia technology pen ma koson si kiri pon mal hai bang ke li tum ke che thanji phan same sungkrung ji athe li tum halan bang ke kachini da ma be si pon si nai to ba thanam chotpo dobe thak me kar